Был республика аграрная дюкюрехта интерлибит алтун сила белье керчик кеми курсеты хайствотен академитига туанна хюрех сайдар тосхолугар и тенна саха сиргар аграрная дюкюрехта ин сайнерига арас кабаннах джалы тиллар сиили Екатерина Мосова кепсин. Тынчы 1906 сыл. Санат-элдебет Саха государственный университетігер 4 факультет арылар. Итинтен бирдестергер тыға айсуатын специалистерін білімнелер. Басы курска сүйлбі ағыз әдер кейі затехник, бейін 4 ветеринар әдетігер кейдер. Тыға айсуатын факультетін деканынан Николай Кудрявцев үлелер. Саха республикатын министерін советі Павлика Морозова иккесіне бәрдәх адреска и кетестях мазжелер бирбите. У студентов бастан он набирем биттере, он на дюкуской коракка сайсара району на бакарьерной деньги, он на обсей голор буттар студентов. От среднего образования к высшему, от высшего... Тынчы 1906 сыллаққа тыға айсыдын факультета, институт, ол кене 1905 сылтан академия болар. Білеген тыға айсыдын академията үз факультетта, итені экономика, брат, гуманитарный верақтайын департамента үлелер. Бұйылғы үбілейдәқ верақшылығыр академияға үз тыңчыттан тақса студент 10 сәтті қайысқанын веренер. Технолог болары сылдер студент жон бұрығы күйті қачыстуатын бербер келелер. Амтанын түйі қойудын туық әбілік барын бұхараллар. Етенне қоропқылағы үйті күтті тәңнен көрелілер. Манна сухой үйт амтаны хэм бір білдер. Онтан бұл үйт үйт күддік, олда болардың нәқсібе үйкке тибет болар хэм бір. Үмүт үйт әт балық ұғыротаға, бәе қайыстуатын бәе сіріңкені, үкі бүк үйімтелеғ. Оны дәлеті көжістіғ сола, анығы технологияны бағылағын оны иделі әулеттірі біліпнәйін. Етірәлі біліңі тұрғынан түйет түйіншіттан тақса бағанай қайыстуа үлеттірін өнірі бірігінен үрді көріқтіғдір. Инновационный технологиялар бағылағы оғылар тақсаннар, отумағы тәлі барытын переработкалан қатаран атылыр. Оны құрдықтары терейен түйерін дұқуаттары үддеті болды. Маныға олық қайды салатын сүрін тұтаға экономика. Онтан түйе қайысыдын академиятын экономическе факультетін үлеті бұлырын тоқтатылығыдан. Төріөте бірішінеті үрді көріқ күхіта. Идетейіні берер сүрін қайысқатығар сөп түвеспәт дейін әті. Онуға бұй өріқшылықтан үлі баран білігін академия экономикаға бірапқа гуманитарны өріқті әңе департаменті дейінен сүйістен тақса студиян өрінер. Ты қайысығын специалисті әмін ғана бар олық универсальный специалист болықты. Онтан универсальны ғабылданы именно бұл экономический сала берер дейіні білмен. Экономист технолог болуқтағы, экономист агроном болуқтағы, экономист затехник болуқтағы. Бүкіндерге тұйық айысыдың академиетігір аграрны үйрақты әхентәлілі біте 6-10 сылғыр аналлағы үгі сөреттіғақ тәрәхін ұтылар, сайды далғата ұрылар. Онды бір сорғынан идетейі программатын осқола партытыттан сағылан орты анал онына үрді көрағы күтті сетімнәхін болар.